Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй ногбон эфиры. Хиаразгӕ интеллектӕй пайда кӕныны перспективӕтӕ. Республикӕйы медиакъабазы минӕвӕрттӕн уагъд ӕрцыд мастер-класс. Стыр ӕфсад фӕтӕг Плиты Иссӕ райгуырдӕй 109 азы цы хӕсты цытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд цытджын изӕр. Паддзахадон университеты банысан кодтой зынгӕ ирон фыссӕг Хъазиты Мелитоны 75 азы юбилей. Транскамы фӕндагыл уары хуылыдз мит. Ранӕй-рӕтты къӕдзӕхтӕ кӕлынц дуртӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Куыстуаты ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уыцы хабар нӕ бандӕвта фӕндагон змӕлынадыл. Транскамы фӕндаг у гом. Ӕрмӕст фӕндагыл цӕуыны бар нӕй уӕзласӕн машинӕтӕн. Сильный снегопад идет с обоих сторон туннеля. На Югостинском участке дорожные службы справляются со своей задачей, идет расчистка дороги, но тем не менее есть затруднения для большегрузных машин, и мы для них закрыли дорогу временно до того момента, пока будет возможность их беспрепятственного проезда. На Северо-Остинском участке, значит, тоже идет сейчас снег, мокрый снег, также камнепад, есть, присутствуют такие места, где и оползни маленькие сползают. Вот есть, конечно, угроза, мокрый снег все-таки, что и лавины будут сходить, но на данный момент, значит, угрозы закрытия дороги пока нету. Но, тем не менее, призываю всех все-таки к осторожности. И если у кого-то запланированы поездки, заранее все это планировать и заранее выезжать из Цхинвала. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн арӕзт ӕрцыд мастер-класс нейросети темӕйы тыххӕй. Уӕрӕсейаг специалист Александр Петров журналисттимӕ иумӕ ӕрдзырдта хиаразгӕ интеллектӕй пайда кӕныны перспективӕтыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ дуджы журналист ӕмӕ хиаразгӕ интеллект ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Ахуырадон программӕ «Спутник Про»-йы фӕлгӕтты республикӕйы медиакъабазы кусджытӕн уагъд ӕрцыд мастер-класс уагъта медиакъордтӕ «Россия сегодня» видеорауагъдады дирекцийы хайады сӕргълӕууӕг Александр Петров. Мастер-класс уагъд уыд ахӕм темӕйыл нейрохызӕгтимӕ куысты дӕсниад иу адӕймагӕй ӕнӕхъӕн хайад куыд ис саразӕн. Термин нейрохызӕгтӕй активонӕй пайда кӕнын райдыдтой ӕрвылбонон ныхасы. Хиаразгӕ интеллект цы тексттӕ ӕмӕ нывтӕ саразы, уыдон та свӕййынц коммуникациты раззагондӕртӕ. Александр Петров хуссарирыстойнаг журналисттимӕ хиаразгӕ интеллектӕй пайда кӕныны перспективӕтӕн радта стыр нысаниуӕг. То есть у нас там есть 30 языковых редакций, да, разных. Я могу делать видео на английском, на испанском, на там, французском языке. Вот захотел сделать это видео, я его сделаю. Ну, там, образно, может, к стилисту обращусь, чтобы он просто это поправил. То есть я захотел, ну, научиться делать там телеграм-ботов, я делаю там и для рабочих целей, и для своих целей. Я захотел делать сайты, я делаю эти сайты. Ну, то есть я могу делать, ну, типа, я не всемогущ стал там, да, но возможностей стало гораздо больше. Журналистикӕйы фадыджы нейрохызӕгтӕ иууыл арӕхдӕр пайда кӕнынц контент саразыны. Хъуыдытӕ ӕмӕ контент, статьятӕ, сценаритӕ, диалогтӕ раразмӕ кӕныны хъуыддаджы адӕмӕн баххуыс кӕныны фадыджы. Дзуаппытӕ фӕдӕттынц социалон хызӕгты ӕмӕ мессенджерты раразмӕгонд цы фарстытӕ ӕрцӕуынц, уыдонӕн анализ скӕнынц бафидаргонд файлтӕн ӕмӕ радӕттынц лӕмбынӕг хатдзӕг. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы журналистикӕйы баивдзысты нейрохызӕгтӕ. Фӕлӕ Александр Петровы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый ӕрмӕстдӕр фӕрогдӕр кӕндзӕн куыд журналисты, афтӕ ма ӕндӕр професситы минӕвӕртты куыст дӕр ӕмӕ ӕрдзырдта йӕ куысты нейрохызӕгтӕ пайда кӕныны сӕрмагонд фӕлтӕрддзинады фӕдыл. Нейросеть генерирует очень крутые картинки, можно использовать там, опять же, как креативы для социальных сетей, но не только там, то есть, ну, сейчас там даже, по-моему, карточки товаров, чтобы там в каком-нибудь Яндекс.Маркете либо еще где-то можно сгенерировать по четкому запросу, оно вам сделает, типа говорят, что скоро, ну, не надо будет, все, фотографы не нужны, типа. Но на самом деле, мне кажется, тут история даже не в этом, а в том, что можно окружение делать, вот. Ацы аз хиаразгӕ интеллекты хызӕгтӕ технологиты дунейы систы иу хай. Уыдон ӕрмӕст разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕныны процесс нӕ фӕтагъддӕр кӕнынц, фӕлӕ ма ӕххуыс кӕнынц иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ ӕнахуырдӕр концепцитӕ сыххӕст кӕнынӕн. Хиаразгӕ интеллект ӕмӕ журналист ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, кусынц ӕрмӕстдӕр иумӕ, банысан кодта кӕронбӕттӕны медиакъордтӕ «Россия сегодня» видеорауагъдады дирекцийы хайады сӕргълӕууӕг Александр Петров. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзӕуджыхъӕумӕ цыдысты зындгонд ӕфсӕддонтӕ Плиты Иссӕ, Мамсыраты Хадзы-Умар ӕмӕ Хетӕгкаты Георгийы рухс нӕмттӕ. Дзырд цыд, цы хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕвдыстой, уыдон тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Исайы райгуырдыл 82 азы цы хӕсты цытӕн афтӕ-ма ӕфсӕддон инӕлар Мамсыраты Хадзы-Умар ӕмӕ Хетӕгкаты Георгийы рухс ном ссарыны нысанӕн цытджын изӕр уагъд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Изӕрмӕ ӕрбацыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады интеллигенцийы мыггӕгты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Цытджын мадзалы дзырд цыд Ирыстоны кадджын фыртты хъӕбатырдзинадыл. Уый фӕстӕ уазджытӕн ӕвдыст ӕрцыд легендарон адӕймаг Плиты Иссӕйы мидисджын фильм. Уым дзырд цыд зындгонд балхоны царды вазыгджын фӕндагыл. Райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион хъӕзныг миддунейы хицау фидар удыгъӕд ӕмӕ тас чи нӕ зыдта, уыцы адӕймагӕн йӕ царды истори ӕцӕгӕй дӕр у кинонывы хуызӕн. Йӕ юбилейон мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Плиты мыггаг ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультет ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй. Сегодня мы отмечаем юбилей 120-летия Иса Александровича Плиева. Во время Карибского кризиса, если бы не Иса Александрович Плиев, то, наверное, была бы Третья ядерная мировая война. И он предотвратил вот это. Что интересного, в один год родились такие легендарные личности, как Иса Александрович Плиев, потом Хетагуров Георгий Иванович и герой Советского Союза генерал Мамсуров Хаджи Умар. Мадзалы фӕлгӕтты равдыстой цымыдисон музыкалон программӕ дӕр. Сӕ хуыздӕр номыртӕ ӕмӕ композицитӕ сӕххӕст кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ. Ирон театры сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон зарды хоры артисттӕ дӕр. Дзанайты Ольгӕйы къухдариӕгадӕй. Музыкалон программӕйы хайадисджыты нымӕцы уыд зындгонд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь дӕр. Я забыл про все на свете, только помню. Мадзалы бакастысты хъайтарыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Плиты Иссӕйы райгуырды юбилей Ирыстоны банысангонд кӕй ӕрцыд уӕрӕхӕй. Библиотекӕтӕ ӕмӕ скъолаты къуырийы дӕргъы уагъд цыдысты алыхуызон изӕртӕ, дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты хъӕбатыр балхоны цыртытыл дӕр. Гобозтагондӕ Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитоны юбилей цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд цытджыны мадзал. Дзырд цыд фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Банысангонд ӕрцыд ирон литературӕйы размӕцыдмӕ Хъазиты Мелитоны стыр хайбавӕрд. Поэт, фыссӕг, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕджы кадӕн радон цытджын изӕр уагъд ӕрцыд Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты. Бацӕттӕ йӕ кодтой ирон литературӕйы кафедрӕйы уӕнгтӕ. Фыссӕджы ввахс адӕм йе мкусджытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ, студенттӕ алцыбон сӕ хӕсыл банымадтой юбилярӕн балӕггад кӕнын. Ирон литературӕйы кафедрӕйы номӕй юбилярӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта мадзалы амонӕг Биазырты Алла. Нӕ зӕрдӕйӕн зӕгъӕм, цӕмӕй уа зӕрдӕрай, дзаг уа йӕ хъӕбулты цардамондӕй. Бирӕ азты цӕрӕнбон ноджы фылдӕр ӕмӕ ахъаззагдӕр сфӕлдыстадон тыхтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, рагӕй фӕстӕмӕ йын хъарм ахастытӕ кӕй ис Хъазиты Мелитонимӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстыл нымайы, а зӕххыл куырыхон хистӕримӕ кӕй ӕмдзу кӕны, уый. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕви Мелитоны ӕссы бон базыдтон уыцы бонӕй абоны онг. Мӕ ахастытӕ сты хъармӕй-хъармдӕр ӕмӕ иу мӕнӕн тынг стыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыст. Ахӕм хистӕр рыфарсмӕ кӕдӕм ызӕви. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй Мелитонӕн фыццагдӕр радта Хуыцау нӕ низдзинад, нӕ мастдзинад. Мӕ иу хатт дзуры махӕн тынг абон сывзыстӕм йӕ фарсмӕ. Хъазиты Мелитон у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Ирон литературӕйы райрӕзтмӕ бахаста стыр хуынтӕ, уый райхӕлдта ӕмӕ лӕмбынӕг анализ скодта дзӕвгар литературон уацмыстӕн. Йе сфӕлдыстады бӕрӕгӕй зынынц йӕ зонадон куыстытӕ, йӕ чингуытӕй алкӕцыйы дӕр ис актуалон ӕрмӕг ӕмӕ цымыдис ӕвзӕрын кӕны чиныгкӕсӕгмӕ, зӕгъы ирон литературӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Мелитоны сфӕлдыстад ӕдӕппӕт 100 чиныгӕй ахызтис, ӕмӕ фыссӕджы архайды уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Фыссӕн сис къухмӕ ӕрайсынӕй, чиныг мыхуыры фӕзындмӕ цас фыдӕбон ис, уый фыссӕгӕн йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Ӕппӕт ацы сфӕлдыстадон фӕллой лыстӕггар райхалын бирӕ фыдӕбон домы, фӕлӕ йын ӕнтысы. Мелитон литературӕ иртасынмӕ йӕ гӕрзтӕ раджы рабарста. Бавнӕлдта йӕм арӕхстджынӕй ӕмӕ йе сфӕлдыстады бӕрӕгӕй разындысты йӕ зонадон куыстытӕ. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕ Плиты Серго бакаст юбиляры номыл цы мдзӕвгӕ ныффыста, уый. Ӕздухыс ирон дзырд фӕлмӕн уӕрдӕхау, лӕгау-лӕджы кадӕй ӕскодтай фӕлгонц. Нывӕндыс зӕлдӕгтӕ, сырх гауызтӕ Ирӕн, нӕ фидӕн, нӕ сомбон дӕ фӕндиаг уӕд. Мелитоны хуызӕн гоймӕгтыл мах хъуамӕ дзурӕм арӕхдӕр ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм абоны фӕлтӕртӕн. Фыссӕг йӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл рацыд райгуырӕн бӕстӕйӕн зын дуг куы уӕд, уыцы рӕстӕг. Гуырдзиаг лӕгмартӕн ын нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты куы мардтой, уӕды тугкалӕн азтӕ. Автор ирдӕй равдыста йӕ чингуыты. Хуызӕн хъуыддӕгтӕ, хуызӕн адӕймӕгтыл нӕхӕдӕг куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕ сӕ ӕддагон адӕм рӕгъмӕ нӕ рахӕсдзысты. Мелитоныл ахӕм ныхӕстӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд ын раззондзыстӕм йӕ ном ай у Мелитон, мӕнӕ о фыссӕг дӕр у, фӕлӕ куыд фыссӕг у, цахӕм фыссӕг у, цы кусӕг у, уыдӕттыл хъуамӕ дзурӕм. Изӕры паддзахадон университеты студенттӕ кастысты Мелитоны фыст ӕмдзӕвгӕтӕй скъуыддзӕгтӕ. Ӕмдзӕвгӕты алкӕцы рӕнхъӕй дӕр хъуыст аив дзырд ӕмӕ дзы бӕрӕгӕй зынд фыссӕджы, зӕгъын, цы фӕндыд, уый. Ирон аив дзырдӕн фидауы дӕ фыст, ома куы ныллӕууа дӕ зӕрдӕйы куыст. Нӕ аив ирон дзырд у райгонд дӕуӕй, ӕмӕ дын фӕкувы йӕ сӕрӕй фӕрнӕй. Хъазиты Мелитон ахуыргӕнӕгӕй кусы паддзахадон университеты ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы кӕны сфӕлдыстадон куыст дӕр. Ӕз уин гални кодтам, ма кӕддӕр мӕнӕ офтӕ зонджынӕн Мелитон Резоевич махӕн цы хорздзинӕдтӕ байтыдта, уыдон ӕз бирӕтӕй пайда кӕнын мӕхӕдӕг мӕ сӕрды зӕрдӕн мӕнӕ Инга Даниловна загъта, хиаразгӕ бирӕ ис йӕ сфӕлдыстады, уый. Мӕн бицуд Мелитон Резоевичы хиаразгӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтырдӕм куы нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ Мелитон Резоевич загъта фыццаг йӕ слайдтӕр мадзӕлттӕ иу хӕсты рӕстӕджы бон дӕр бӕчӕг нӕ рынчын кодта, нӕ фӕллойгӕ кодта, иу мадзал дӕр ахӕм нӕ уис иу кӕм нӕ уыди, мӕ уым йӕ вӕзгӕ зырд кӕм нӕ загъта. Зондамонджытӕ ирон кӕстӕртӕм бирӕ нал и, уӕлдайдӕр та боны бон. Ӕмӕ дын Хуыцау ноджы дӕр бирӕ тыхтӕ радта. Юбилейон изӕры кӕронбӕттӕны Хъазиты Мелитон бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ уазджытӕн сӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Рӕстӕг мӕн тыххӕй кӕй бахардз кодта, ай тыххӕй уыдӕн тынг стыр бузныг мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Хуыцауӕн алкӕмӕн дӕр ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ уӕ мадӕн знаг кӕндзысты куы ӕппӕлой, фӕлӕ-иу уӕ уыдон фыддӕр адӕм уӕддӕр цыппӕлой ирон адӕм ӕмӕ-иу уӕ кады хъуыддӕгтӕ цы дзурой, ӕмӕ-иу сӕ сӕхӕдӕг дӕр цы пайда кӕной, ӕгӕрыстӕмӕй кӕй нӕ фӕнды, уыдон дӕр уыцӕуын. Хъазиты Мелитон бирӕ азты фӕкуыста мыхуыр ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон бынӕтты, цалдӕр хатты уыд Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар дӕр. Ныр дӕр активон хайад исы республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ зонадон царды. Уый Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг, профессор. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Минскы уагъд ӕрцыд ӕмбуархӕстӕй дунейы Кубокы финал. Уым хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Ӕрмхӕстӕй фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ хайад райста дунеон Кубок рамбулыны ӕхсӕнадӕмон ерысты. Уыдон уагъд цыдысты Беларусы. Ерысты хайад истой куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Дунейы Кубок рамбулыныл тох кодтой тыхджындӕр спортсментӕ. Уыдон архайдтой хицӕн уӕзты ӕмӕ цалдӕр дисциплинӕйы. Команда Южной Осетии была приглашена на финал Кубка мира по рукопашному бою, который проходил с 19 по 23 ноября. Общее количество участников было около 260 человек. Это команда Южной Осетии выехала не полным составом. в количестве 8 участников. Турнир проходил в городе Минске, и приняли команду очень достойно. Хорошее впечатление они оставили этом турнире. Ерысты хайад истой дунейы аст бӕстӕйы спортсментӕ. Тыхджындӕр командӕты ӕмрӕнхъ уӕлахиздзауты хсӕн ис Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. В этом бою за минуту 32 секунды болевым приемом победу одержал боец синим поясом Тигиев, Южная Осетия. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕрмхӕст кӕй у уӕрӕсейаг спорты хуыз ӕмӕ самбойы ӕмрӕнхъ у Уӕрӕсейы спорты иууыл парахатгонддӕр хуызтӕй сӕ иу. Спорты ацы хуызмӕ цӕуынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Особую благодарность хотел бы выразить нашему президенту, президенту Южной Осетии Алан Эдуардовичу Гаглоеву. Спасибо ему огромное за ту поддержку, которую он оказал при выезде на этот крупный международный турнир. Дунейы Кубок рамбулыны фӕдыл ерысты хайад истой иууыл тыхджындӕр спортсментӕ. Уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕрмхӕстӕй стандартон дисциплинӕты. Спортсментӕ дих сты хицӕн уӕзты категоритыл, 10 нӕлгоймаг ӕмӕ 7 сылгоймӕгтӕ. Соревнования проходили очень напряженные. Каждый участник соревнования, он пытался получить конкретный результат. Было объективное судейство. Бои, которые проходили, да, они проходили очень жесткие, но корректные, это как уважительные. Была даже такая ситуация, когда наши ребята именно выступали, там уже соперники наши кричали «Осетия, Осетия, Осетия». И вот она, долгожданная золотая награда на шее чемпиона из Южной Осетии. Декабры ӕмбисты Мӕскуыйы уагъд цӕудзӕн дунейы чемпионат абсолютон уӕзы категорийы. Ерысты хайад райсдзысты дунейы 40 бӕстӕйы командӕтӕ. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр, йе сконды уыдзӕн 4 адӕймаджы. Вот я думаю, что заняв третье командное место, мы подняли на достаточно высокий уровень на сегодняшний день имидж нашей республики, Республики Южная Осетия. Ахӕм кадджын ерысты хайадисгӕ Хуссар Ирыстоны командӕ йӕхи равдыста уӕлахиздзауӕй. Уымӕн ӕрмхӕстӕй ис сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ стыр потенциал. Нас пригласили опять с 15 по 17 декабря. Будет абсолютная категория боев как до 73 килограмм и свыше 73. Это легкая и тяжелая весовая категория. Я надеюсь, что они еще лучше выступят. Ӕрмхӕстӕй дунейы дыууӕ хатты чемпион, Хуссар Ирыстоны ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕууӕг Уарзиаты Алексей фӕнд кӕны спорты ацы хуызӕй фыццаг ирон скъола бакӕнын. Ӕмӕ йӕм цӕудзысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы уагъд ӕрцыд Нарты фӕткъуыйыл премийы лауреат, зындгонд чиныг «Осетия и осетины»-йы автор Челехсаты Хъазбеджы цытӕн турнир шахматтӕй. Ацы ерыстӕ систы ӕрвылазон ӕмӕ нымад цӕуынц спорты ацы хуызӕй республикӕйы тыхджындӕр турниртӕй сӕ иуыл. Ӕхсӕнадон архайӕг, чиныг «Осетия и осетины» автор Челӕхсаты Хъазбеджы номыл ӕрвылазон шахматты турнир уагъд ӕрцыд Дзауы районы. Турнир уагъд цӕуы 2009 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ алы аз дӕр йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Уыдон вӕййынц куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Челӕхсаты Хъазбег шахматисттӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта цымыдисон хъазты фӕндиӕгтӕ. Мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, Ирӕн ардӕм чидӕриддӕр абон ссыдис, гыццыл хъуыддаг нӕ вӕййы. Дӕр стыр бузныг фӕут, уӕлахиз ут. Турниры ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕны уӕлдӕр. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у, ерысты хайад райсын фылдӕр шахматисты кӕй фӕфӕнды, уыцы хъуыддаг, банысан кодтой турниры организатортӕ. Ацы аз призон бынӕттыл тох кодта аст командӕйы: Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон район, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет, шахматты скъола «Белая ладья» ӕмӕ республикӕйы районты командӕтӕ. Хуыздӕр кӕны мӕнӕ хъӕбултӕ Ӕмӕ бузныг, стыр бузныг уегасӕн дӕр, стыр бузныг Къуайсайы командӕйӕн, стыр бузныг Знауыры командӕйӕн, стыр бузныг мӕнӕ Джауы командӕ дӕр, мӕ уегасӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Уыйас арӕхстдзинад фенын кодтой, мӕн мӕнӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, мӕ фӕнды, мӕ сын зӕгъон стыр бузныг. Ис нӕ Ирыстоны мӕнӕ рӕсугъд нуазджыны фӕлтӕр. Алы Алы кары шахматисттӕ ӕдӕппӕт 50 фылдӕр хайад райстой интеллектуалон ерысты. Шахматистты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад банысан кодта Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. 14 хатт сӕ турнирмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайӕм, цыдӕртӕ дӕр фӕрсын байдайӕм, чи ахӕм ерыстӕ фарн хӕссынц районӕн дӕр ма нӕ республикӕйӕн дӕр. Уый тыххӕй ма нӕ районты командӕтӕ дӕр вӕййы, нӕ кӕстӕр фӕлтӕры командӕтӕ дӕр вӕййы, мӕнӕн нӕ сӕргълӕууӕг мӕнӕн фылдӕр хъӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы ахӕм ерыстӕ уой, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм кӕй традицион турнир ссис, нӕй ахӕм ерыс Хуссар Ирыстоны уыд 14 аз фӕд-фӕдыл кӕсы мӕнӕ ахӕм ерыс йеддӕмӕ. Мӕ йӕ бӕркад, йӕ фарн стыр у, мӕ дарддӕр дӕр афтӕ хорзӕй сӕ. Цымыдисон хъӕзтыты фӕстӕ фӕбӕрӕг сты турниры уӕлахиздзӕуттӕ. Фыццаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы ветеранты командӕ. Дыккаг бынат Танделаты бинонтӕ, уыдон дӕр сты Дзӕуджыхъӕуӕй. Бронзӕйон призертӕ та систы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты командӕйы уӕнгтӕ. Ерысты уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Биазырты Стелла, Цхуырбаты Мадина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.